Go get it. Oh, yeah, I don't see what's wrong with that. Okay. It bounces them too? Okay. Okay. Yeah, at the end, whoever has the most effect, 15 or less, the game's over by then, but So it's only one, like, it's only one. So you'll get the whole pile of Yeah, that's it. Good afternoon. Can you hear me out there? Good afternoon, ladies and gentlemen. We're just about ready to start our hand games here. This is part of the Dene Games. After, like any time, before we do our games, we usually start our games with a prayer. So if I can ask the public, please. Ikiaataam. Thank you very much. And these games, all these northern games that we bring to you people, like this one here, is a hand games that's played all over the north. Ualeq manna aallakaatitsiffissatsinnut tikilluaritsi. Ualimut aallakaatitassatta sarput tassaavoq Dene Games, indianerit pinnguaataannik pinnguarneq. Hand Games tassa assamminnik pinnguaatinik pinnguaateqarlutik pinnguassapput. Maani oqaluttuartorissavarput Navarana. Navarana, nassuiaatigilaarsinnaavisiuk sunarpiaanersoq una pinnguaq? Aap. Dene Games tassaavoq arlariillutik unammisartut, teamiullutik unammisarput. Taavalu assamminnik toqqorsisarlutik. Toqqorseqattaarlutik aappaasa, teamip aappaasa kiap paarineraa eqqoriarniartoqattaartarpaa. Taavalu eqqoriaasut kukkugaangamik toqqorsisut qisummik amitsunnguamik tunisittarput. Qisunnik 12-inik peqqaartut ajugaasarput. Taava pingaseriarlutik misiliisarput tredje rundeqarluni. Taava ingerlalluarnerpaaq ajugaasarput. Sivisoorujussuarmik tamakku ingerlasinnaagaluarput kisianni piffissaq pissutigalugu tamarmik 15 minutsikkaarlutik ingerlassapput. Tassa imaappoq, ukua takusinnaavarput kavajaminnut assatik toqqorsimavaat. Tassanilu tigummiaqarput immaqa aningaasannguamik. Naamik, takulaarlara. Ja, aningaasannguamik. Tassa hand game assammik pinnguarneq aningaasanut tunngagami, kisianni aningaasanut uurinoortaramik. Taassumunnga tunngaannanngikkaluarpoq. Kisianni qangali taamanna pinnguartarsimapput nereqatigiillutigalutik, ilumoortoorpat, ilumoorlutik pinnguarsimasuuppata, potluckissagaluartut soorlu tamarmik nerisassannguarmik nassarlutik pissagaluarput. Taavalu arlaannik paarlatassaminnik nassartassagaluarput soorlu tupannguamilluunniit. Taavalu Yukonimigooq massakkut ilaannikkut allaat 10.000 dollarimik eqqugassaqartarput, tassa 50.000 kroner missaani. Taavalu ukua minneri, meeqqat qinnartukuluup massakkut takusinnaavarput 300 dollarit missaanigooq tungaanut pinnguartarput, tassa 1.500 kroner missaani. Ukua unammisut tassaapput siulliit Northwest Territoriesmiut aammalu Yukonermiut. Ukiumikkut imatut immikkoortitagaanngillat taava? Aap, tassa taamaappoq. Killeqarsimanngilaq, taava aamma ippassaq allat Dene Games isiginnaakkavut, taanna stick pulliusoqaara. Isiginnaarneqartoq aamma anguterujussuaq nukappiaraaqqamik aamma unammisitaavoq. Tassa taamanna pinnguartarsimagami indianerit. Taavalu makkua indianerit pinnguaataat Dene Gamesinik taasarpaat. Imaanngilaq tamarmik Dene indianeriissuugaluit allanik taaguuteqaraluarput ilai, Dene taamanna taannguatsiarpaa issuma høvdingia. Kisianni taava Dene isumaqaannarpoq inuit. Taama isumaqartillugu tamarmik Dene Gamesimik pinnguaatigineqartartut taasarpaat. Taavalu oqaatigisinnaavara ungasissorujussuarmunngooq angalasartut unamminiarlutik, kanoorlutik imakkut nunakkullu. Aa, maannakkut takuniarsarilaartigu ukua Yukonermiut Northwestermiut unamminermini sumut killinnersut. Uagut inissisimaffitsinngaanniit takujuminaalaarami. Ilumut. Eqqoriaruk aajuna. Kukkuvoq. Tassa illuatungerisartik kukkutikkaangamikku namminneq qisunnguamik pissarsisarput. Aa, tassa. Taamatullu qisunnguanik taakkua amerlaneqqusaattussallutik. Ja, taava 12-inik qisunnguanik peqqaartut ajugaasarput. Taamaammat ukua eqquisimagami massakkut tassa toqqorsisimapput. Pikkunartukulummik aaleqattaarlutik. Ja. Takusinnaavarput tassa indianerit immaqa qitittaasaannik akuugaasupilussuaq. Ilumut taanna tassa indianerit imaattoq pinnguaatigigamikku. Aa. Taavalu indianerit suminngaanniit tassa Northwest Territorianillu Yukonimiullutillu. Illit qangatsianngorporlu Canadami najugaqalersimavutit. 96-imilu. Qalanniippugut Nunavummi, inuit, inuiaqatigiit taakaniinnerupput indianerit Yukonimiinnerullutik Northwest Territorianilu. Tassa immaqa ilissi najugarisassinnik ukua pinnguaat nalinginnaavallaanngillat? Naamik, nalinginnaanngillat. Inuit pinnguaataat nalinginnaanerupput. Takunissaa ajornalaarami tamaanngaanniit. Suu. Immaqa uunga anguterilaartugut tassa inaanut. Suu, ina kabelina silarput. Zoomilaariarlugu. Ersarissinneq immaqa tunuamigaangatta takulluarnerusinnaassuup. Suu, eqqoriaraluaramiuk kukkusimagami. Taakkuutiimmi allat sianiginnaarisut. Qisuaqqamik tunineqarput. Takusinnaavaralu en, to, tre, fire, fem, seks, syv. Arfineq-pingasunik tiimit aappaa peqalereersimasoq qisuaqqanik. Eqqoriaqqippoq. Eqquillunilu taava qisuaqqamik tunineqassaaq. Taakkualu tullinnguullutik toqqorsisussat. Eqquinissaanut piareerpoq. Uuma. Eqqoriarpaa uuma nukappiaqqap. Paarisoqartoq. Kisianni eqqunngitsoorami kukkugami ukua qisunnapput. Tassa soorunami uagutsinnut maani nunaqartuusunut takunikuusaannarluta. Periusaat isiginnaalaaqqaarlugit immaqa paasiartuaarnerulissavarput. Aallaqqaammut paasiuminaalaarpoq soorunami. Aallartitsinata apersuilaaraluarpugut soorunami. Immaqa paasisaqalaaraluarpoq. Kisianni Canadaminni allamik immaqa angalaneq atallugu takusaqarnikuusimavutit tamakkununnga. Ja. Pinnguatersuaqaraangata arlariit tikillutik pinnguaraangata ilaanni dianeeqartarpoq. Aappaa tassa ajugaalerpoq. Sukassimaarpoq. Tassa immaqa aamma paatsoorsaaralutillu. Ilumut. Taamaattarpoq. Ataasiinnanngorpoq aappaa qisuutaa. Nunguppata ajorsassappoq. Første rundemi. Pingasunngorput. Marluk uterteqqippaat. Ja. Tassa taamaalilluni naatsorsorsinnaavarput minutsini killiligaanngitsuugunik aamma sivisoorujussuarmik uteqattaartut. Ilumut. Pisinnaagaluartut. Ja, taamaappoq. Neriutigalugu taamaattarsimapput. Kukkusooqqippaa. Tassa taamanna paatsiveerutitsiniarsarisarami nipituukuluumik taparlutillu. Tassa aamma malunnarpoq ukua Yukonnermiut immaqa iliuutsimikkut uumassuseqarnerujussuupput. Assut, taanna Northwestermiuninngaanniit. Ilumut, assut taanna iluaqutaavoq aamma. Aappaa toqungalaarami. Taamaammat Yukonnermiut ajugaangajavittaqattaarput. Aamma tassa naluara uani imaattoq fjernsynikkut isiginnaaruteqannginnatta tassa imaattoq unammisut qanillivillugu isiginnaaratsigit. Assiliisut aamma uagutsitullu immaqa nalorneqajaatigipput naluara soorunami fjernsynimi qanoq ersaritsiginersoq pinnguaatitaat. Neriuppunga ersarillualaassasoq. Kisianni uagut inissisimatsinnga maannakkut inissinnerput allanngulaariaratsigu kikkut qassinik qisunnattarnersut. Aamma uteqattaalaarnerat malinnaaffigisinnaanerulaalerpagut. Taamatut indianerit pinnguaataat handgames assigiinngitsut qassiunersut ilisimasaqarfigai? Ja, Arctic Winter Gamesimi assigiinngitsut allassimapput, 1992-imi Arctic Winter Games Internationale Committee aalajangeramikku Yukoni Arctic Sportsini ilaaqataanera annikippallaartoq. Pinnguaattat uku, pinnguaatsittani pinnguaataat Arctic Winter Games Arctic Sportsimut ilanngunneqarsimapput. Allaqqasuupput Arctic, qanoruna, hand game soorunami, taavalu finger pull, snow snake, stick pull, taakkuunerupput. Taavalu nuannarinerpaavara tani pinnguaataanik stick pull, tassa qisuk amitsoq quasartunngorteriarlugu noqqoruunneq. Taava uuliamilluunniit taneriarlugu noqqoruuttarpoq qisunnguaq tigoriarlugu assammik siullermik talerpimmik noqqoruuttarpoq taavalu saamerlermi tulliani. Teknikki taanna pitsanneruvoq nukeqarneq pingaarpallaarnani. Tassa ukua Yukonnermiut ajugaapput minut 15 iluanni qisunnattassat tamakkerpaat. Taamaattumik kisitsinertaqanngitsumik ajugaasutut naatsorsuutigisariaqassavagut. Ja, tassa første rundemi ajugaapput. Navarana immaqa maannakkut killiffipput tuluttut illit oqaluttuarilaartugukku. Okay. Yes. Nipitulaartumik oqalussinnaasugut. We're here in Katuaq watching the Dene Games, and we just had a competition between Northwest Territories and the Yukon Territory. And Dene Games, and this particular Dene game is the hand game, and it's a team game of guessing and mind deceiving as players hide tokens in their hands from the opposing team. The object of the game is to have your opposition guess wrong to which hand the token is in. If the opponent guesses the wrong hand, then you receive a stick from your opponent. The team to win 12 sticks wins this round. And the best two out of three rounds is usually the winner. Due to time constraints, with the television and all, though, the teams are only allowed 15 minutes this time, but usually they can go on and on for hours. And the hand games go way back in history. This is a very popular game, and usually there's food that they bring, everybody brings, and they bring tokens as well to trade with, such as tobacco and something that another village may not have that is such as a delicacy, like such as food. And what else can I say? And it's very popular still to this day, the hand game, and it's widely used in the Yukon and Northwest Territories, not so much in Nunavut because it's mostly Inuit there, not so much Indians. And people travel great distances to attend these hand games. And the chief there was telling me before the game started that the prize these days in Yukon can go as far as $10,000. That's about 50,000 kroner, and that's a lot of money. And he was telling me how these smaller kids that are participating have gone up to about $300, which is about 1,500 kroner, roughly. And that's very impressive for these little ones. Taava tassa maannakkut aajikkua aatsaat ajugaasut Yukonermiut illuatungerilerpaat Nunavimmiut, tassa Quebecermiut. Ja. Taakku ajugaasimasuni siullermik unammillertunngorput. Tassa anden runde. Anden rundemut tikippoq. Tassa tuluttut oqalunninni oqaluttuarputit illit nunagisinni imaat Nunavummi. Pinnguaatigineqartorsuunngitsoq una inuit najugarinnerummassuk. Ja. Nunavut. Nunavimmi Quebec eqqarsaatigillu aamma arlalinnik indianeqarpat tamaani. Ja, Yukonimi indianerinerupput taavalu Nunavimmi inuttaqaraluarluni aamma indianerit amerlaqaat. Taava Nunavummi ikittuinnaallutik kisiat peqalaarpoq ungasilaartumik Nunavut sinnerani. Taamaattumik ajoraluartumik ilagiippallaarneq Nunavut, inuit Nunavummiut, indianerillu aamma Nunavummiut ilagiippallaarneq naapeqatigiippallaarneq ajorput. Taavalu oqaluttuassaqartaqaqaluni inuit indianerillu sorsuttarnerat, toqoraattarnerat. Ilaannikkut suli tamanna atuuttarpoq. Tassami soorlu indianerit inuilluunniit imminnut inuluugisut. Kisianni inuusunnerit tamanna qimakkiartuaarpaat qujanartumik. Tassa qanga pisimasut makku sorsullutik, sorsuillu sorsuttarnerit suli immaqa kulturikkut eqqaamaneqarpoq. Ilumut eqqaamaneqarpoq, Baker Lake-imi inuktitoorlugu Qamanittuaq. Nunavummi Bloody Falls-eqarpoq tassa kuussuaq, ataasiaq indianerit inuit saassussimagamikku toqoraangaaramik allaat kuussuaq aappaluttuinnanngortissimallugu aamma ulikkaartoq. Tamakku eqqaamaneqartorujussuupput. Aap, tassa oqaluttuassartaat tamakku pingaaruteqaqaat kisianni uani Arctic Winter Gamesimi immaqa uani pinnguaataat imminut sammerujunnerat iserfigeqqikkutsigu. Ukua Nunavimmiut maannakkut soorlu kinguarsimalaarpasittut. Ilumut. Yukonermiut qiimasorujussuupput. Tassa Yukonermiut ingerlalluartorujussuupput pikkorinneruppassuit Nunavimmiuninngaanniit. Taava. Kakkaak. Aamma taanna mikisortaat ila. Aliikkutaavinnguatsiarpoq. Ilumut. Qiimasuarsuuni. Tassa. Nunavimmiut eqqoriaapput. Taavalu eqqunnginnamikku. Taassuma mikisortaat assut salloqittaqattaarpai. Ilumut pikkoreqaaq taavalu. Maannakkulli pisaritittoorpoq. Taava aappaa eqqorniaasassapput. Paatsiveerutsitsisuusaarlutik. Eqqoriaapput. Eqqunngitsooramikku qisuaqqanik tunisipput. Aap, tassa. Pingasunik. Nunavimmiullu toqqorsilerlutik. Nunavimmiut taamaalillutik ingerlaqqinnerulaarsinnaanngorput aamma. Tassa aallartinneraninngaanniit nalunaaqutaq qivianngilara, kisianni immaqa 5 minut missakinnianni ingerlaarsimassapput maannakkut. Tassa oqaatigeqqissinnaavarput taamatut unammiuaarnerminni, pinnguaatinik unammiuaarnerminni nalunaaqutaqarnatik ingerlasarsimapput, kisianni maani takutitsinermik ingerlatsinermi ukua illuatungeriillu unamminerat 15 minutsikkaanut inissinneqarsimapput. Nunaqqatigiillutinngooq unammisaqaat. Eqqunngitsoorpaat kiisa. Suu, Yukonnermiut tassa Yukonnermiut ataasiinnanngorpoq. Yukonnermiut illersulaannguatsiarpakka pikkunarnermik isiginnaarlugit. Aa, tassa isiginnaartumik. Tassa ajorsarput. Ajorsarput. Kisianni Nunavimmiut kinguaraluariartik illuatungaani saatikkamik ingerlaannavikkamik. Ja. Akeqqatik nunguppat. Taava taakkua Nunavimmiut unammeqqittussaassapput. Ja. Immaqalu maannakkut Northwestermiut unammissavaat, suu, aajuku qaqipput. Ja. Siullermik unamminermi, immikkoortumi siullermi ajorsarnikut. Immikkoortut aappaanni ajugaasunut unammilerput. Tunuani tusaaneqarsinnaavoq indianerit tumerparpaariaasiat, qilaatersoriaasiat, taavalu erinarsoriaasiat, uatsinni aallaanerulaarpoq, kisianni pikkunaqaat. Suu. Tassa aamma taamatut pinnguarnerminni nunaqarfimminni namminneq taamatut nipilersortut erinarsortoqartarsimapput. Maannakkulli maani taamaaliortussaaleqisimagamik tassa pornersorput. Pikkunarsimassagaluaqaaq aamma nipilersortoqarsinnaasimassagaluarpat. Suu, tassa assorsuaq alutornaqutaasimassagaluarpoq. Immaqa indianerit atsiaannik tunuani qitittoqartigisinnaasimasuugut. Ippassaq aamma Inuit Gameseqartillugu Athabasca indianerit Alaskaminngaanniit isiginnaarpagut. Naa, ippassaani opening ceremony-qartillugu Ammaassiorfimmi assut kusanarput atisartik atullugit taparami erinarsoramillu. Taava aallartipput. Tassa maannakkut siulleq. Northwest Territoriesmiut Yukonermiullu unammipput taavalu. Northwest Territoriesmiut toqqorsipput. Taavalu Yukonermiut naammagittaalliuteqaraluarpoq paasinnginnakku qanoq oqarnersoq. Siullermik isumaqaleraluarama Nunavimmiut unammissagaat ikkua kisianni maannakkut Yukonermiut qaqisimapput. Ja. Taamatut unammisaqattaarnermut tulleriiaarnera suli aamma uagutsinnut paatsuunganalaarpoq. Oqaluttuarisinnaavarput maannakkut Katuap inersuaniikkatta. Inersuup ataatungaa inugasaavippoq. Inuppaalunnguit isiginnaariarsimapput aamma qularnanngitsumik alutorsaatigissaqalugu. Ilumut. Northwest Territoriesmiut toqqorseqqipput. Yukonermiut eqquigamik taava toqqorsilerput. Tusaasinnaavarpullu illersorneqaqisut allat Yukonermiuni. Tassa maannakkut Northwest Territoriesmiut Siuaqqapput, siuaqqalaarput. Kisianni takoreerparput aamma piffissap sivikitsuinnaap ingerlanerani qanoq mumeriataartigisinnaanersut. Ilumut. Pikkunassaqa nunaqarfianiilluni iluamik takullugu qanoq ittuunersoq. Aamma pinnguaat taamatut tiguartissimaarfigalugu iperigassaajunnaartassapput. Arctic Winter Games tulliani Fort McMurray-miittussaagamik imaassinnaavoq iluamik takusinnaassagikku. Northwest Territoriemiut eqqorniartitsilerput. Northwestermiut tassa maannakkut sisamaateqarput, Yukonermiut pingasuuteqartut. Una taamatut pinnguaatinik aqutsisuat paasivara soorlu høvdingiusoq. Tassa taamanna. Sumiorpiaasimanerpoq. Qanormaa oqarniarpa? Yukonermiunerarpoq. Takusinnaajunnaarallarakku susoqarnersoq. Unga. Northwest Territoriemiut amerlanerulaanngaartunik qisuaraateqalerput. Naamik, salloqaaq, Yukonermiut utoqqatserpunga. Yukonermiut sukattorujussuupput. Yukonermiut amerlanerussuteqarlualaaleramik qiimmattorujussuupput aasiit. Tassa pinnguaataagami qiimassaatissaq marluinnarnik Northwest Territoriemiut qisuaraateqalerput. Eqqoriaaseq Northwest Territoriemi eqqorpaat. Taava nammineq eqquiniaassapput. Taavalu una bandanalik qorsummik eqqoriaasussanngorpoq. Eqqoriaagaluarami kukkuvoq. Taamaalillutik Northwestermiut aamma pissarseqqilaarput nungutsilivikkaluariarlutik. Sisamanngoqqipput. Kisianni suli aamma. Aamma pissarseqqipput. Yukonermiut eqquipput. Toqqorseqqilerlutillu. Badmintonertut oqaatigineqarsinnaagunik immaqa Yukonermiut sættit tigoqqippaat. Suli 4 minutsinik piffissaqarput, 15 minutsinik killeqarami. Nammineq ajugaanngikkunik 4 minutsit qaangiuppata 4 minutsiunnaarporluunniit unitsinneqartariaqassapput, taava qisuaraateqarnerpaaq ajugaassaaq. Taava Northwest Territoriemiut ajugaaqqipput Yukonermiullu eqquiniassallutik. Northwest Territoriemiut tassa qisuaraataat amerliartuinnarput. Tassa taama ingerlapput suli. Suu, tassa maannakkut Northwestermiut amerlanerussuteqarpasilerput. Yukonermiut sisamaannarnik peqarlutik. Yukonermiut eqqoriaaseqqittussanngorput. Iluatsitigaangamillu tassa tulleriiaaginnavillugit qisuaqqat isaatittarpaat. Nukappiaraq taanna mikisuaraq pikkoreqaaq, sianiginnaarillaqqeqaaq. Assut, ussiataarillaqqinguatsiarpoq. Allinerugunik pikkorissamaqaaq. Tassa aamma salloqittaqqippajaasiit. Maannakkut illuanut saapput, tassa Northwestermiut eqqoriaattussanngorput. Eqqoriarpara talerperlermiillu tigusimagami. Eqqorpat. Pikkoriga immaqa uanga ilannguttaleruma asuli. Paasisakka malillugu tassa una aamma angutit pinnguaatigisarsimavaa Indianeq. Taanna ilisimasaqarfigai? Arnartaqartarsimassaaq dommeriat aajuna, dommeriat ataaseq arnaagami. Kisianni angutiunerusut takusarpakka assammik pinnguartut. Tassa aamma oqaluttuarisinnaavarput tamakku inuit pinnguaataat aamma Indianerit pinnguaataat assigiinngitsut imaattumik Arctic Winter Gamesimi atorneqartartut. Maani nunatsinni Arctic Winter Gamesimi aaqqissuisoqareerneratigut immaqa arlaatigut aallartisarnissaat eqqarsaatersuutigineqarput. Tassami inna kalaaleq. Tassa ilinniarpoq. Suu, Asaap Rønnow tamakkuninnga naliliisartutut ilinniaatigivoq, tassa aamma siunertaqaqqissaarlugu soorunami aallartitsinisaq. Tassa maannakkut Yukonermiut aamma ajugaaqqippugut aasiit. Pikkunassuaqaaq kalaallit aamma taamani misiliisinnaassuuguni. Taava maannakkut Nunavimmiut Yukonermiullu soorlu unammilerput. Yukonermiut taamani ingerlaannassappata ajugaasussatut naatsorsuutigisinnaavarput, ingerlalluartukuluupput. Suu, tassa oqaatigereerikkatsitut pinnguamik ingerlatseriaasiat Yukonermiut. Soorlu sungiusimasaqarpalaarnerulluni qiimasumik ingerlanneqarpoq. Ilimanarpoq nunaqarfimminni nammineq aamma tamakkununnga ilaasarsimasut nalinginnaamik. Takoriartigu qanoq ililluni aallartittussarsiortarnersoq. Soorlu assami sorlermi toqquisimanersoq atortarpaa, atortannguatsiarpaa, taama isikkoqarpoq. Taava Nunavimmiut. Aajuku. Tassa aallartilerput. Takusinnaavara Ujaraq qillaalasoq qaqortoq atoraat. Nunavimmiut siulliullutik salloqittaariarput. Sing with me, boys. Hey, hey, ho. Sisamanik qisuaqqanik tunineqarput. Yukonermiut pingasunik qisuariaateqarlutik, Nunavimmiut sisamanik. Yukonermiut sianiginnaaseqqikkamik marlunnik ilaneqarput qisuariaatai. Sulilu ingerlalluaqalutik. Tassa maannakkut Nunavimmiut aamma pissarseqqipput. Arfinilinnik qisuariaateqalerput. Yukonermiut tallimaateqartut. Tuluttut immaqa oqaluttuarilaarsimapput. Suu, tuluttut oqaluttuarilaarniaruk killiffipput. Well, it's the hand game continuing between Yukon and Nunavik in Quebec. And Yukon is doing quite well. They have a pretty good chance of winning. And it was decided in 1992 by the Arctic Winter Games International Committee that there weren't enough participation from Yukon in the Arctic sports. That's why these Dene Games were brought into the Arctic Winter Games. And Nunavik just won this round, and Yukon was doing really well, really well, but they lost this one. But I must say they were quite lively and very talented. Tassa maannakkut takusagut kingulliit tassa Nunavimmiut ajugaasut. Tassa taamaalilluni Nunavimmiut ajugaasut nalunaarutigineqarunarput. Unammeqqittoqassannginnguatsiartoq. Ussersorfigitillatsiarpunga ikani paasillualaassavarput. Aamma nalileeriaatsit soorunami ilisimanagit killiffipput takujuminaalaarpoq. Erniinnaq paasissavarput susoqarnersoq. Ippassaq aamma Indianerit pinnguaataanni allamik isiginnaaratta silami. Tassa apu nunaqaatsiarlugu naakkiarneq. Taanna arlaatigut Canadami takusaqarfiginikuuiuk? Finger, naa. Naamik, qanoq, snow snake. Snow snake. Ja, tassa taanna tassaavorooq igitsisarneq unaarmik. Taavalu taamanna piniartarsimagamik ukalernik allanillu uumasut mikinerusunik. Taamaasillutik igeriarlugu pisartarsimagamik. Allaagooq tuttuni aamma pisartarsimapput taamanna. Pinnguaataannartut takunikuuakka, piniartillugit takuneqanngilakka. Taavalu Arctic Winter Games siunerusumi taama pinnguartillugit takunikuullugit. And we were just talking about the other game that was going on yesterday, which was the snow snake. And they pretty much throw, like a harpoon or something similar to that through the snow and to catch small game with. Maannakkut paasillualaarlugu killiffipput immaqa utaqqiisaa imaattoq. Asa oqaluttuartilaareerukku aappaa oqaluttuartilaarsinnaasuugukku. Ja. Ukua asamut tunniutilaareertigit. Okay. Ja, asa, immaqa illuatungaasaalaa. Illit, tassa maannakkut taamatut unammineq naammassinnguatsiarpoq. Qanoq oqaluttuarisinnaaviuk ingerlasimanerat? Tassa uagut nalugatsigu qanoq ingerlasartut, eqqumiinngarakku tassa naammassereerikatappugut. Kisianni saamma oqarfigaakka taama sukkatigisut ingerlasinnaavoq, aamma suli sukkatigisut ingerlasinnaavoq. Kisianni Yukon ajugaasimaguni taava unammeqqittussaagami. Aap. Kisianni ajorsarami taava Nunavik ingerlaannaq ajugaapput. Tassa naggataavoq Nunavik ajugaasutut suaarutigineqarpoq, taama oqaatigisariaqarpoq. Suu. Tassa ajoraluartumik soorunami iternga tikillugu nassuiaatissaqartinngilagut pinnguaat. Kisianni tassa paasivarput, nunaminni imatut pinnguaatigisarsimagaat soorlu nereqatigiiutigalutik unammiuaqatigiittarsimapput soorunami minutsilersorneq. Maanna soorunami takutitsinertut immaqa oqaatigalugu minutsilersorneqarnissaa pisariaqarsimavoq. Massakkut siullerpaamik junior unammisitsikkamiit inersimasut sivisoorujussuaq unammisarput. Ilaannikkut 2-3 timer missaani. Taava Arctic Winter Games ataani killitilinikuuaa 15 minutter. Holdit marluk. Aap. Tassa. Suu, tassa aamma paasinarpoq, soorlu imaattumik. Yukonimi unammissutigineqaraangat Pissartanngorniussutigineqarami allaat 10.000 canadisk dollarinik tassami pissarsissutigineqarsinnaasoq. Tassa aningaasarpassuarnik nalilimmik aamma unammissutigisarsimavaat. Suu, qangarsuarli aallartinnikuuaa taanna. Aamma saammi ippassaq oqaluttuarami aamma inuit arlaannik pulaartoqaruni. Taava soorlu una, soorlu takuarutta una kamera siliisoq. Una pilerinaq qaa pinnguarta, handgameserta. Tassa handgamesertarput. Ilaannikkut 4, 5, 6 timer. Taava taanna oqartoq tassa taanna kamera pilerinaq. Ajugaaguni tassa kamera pissavaa. Aap, soorlu aamma nalunngisoq immaqa nallukattaannikkut allanik takuneqartarput. Suu. Angisuunik. Assut. Allamik pilerisamik pissarsiortarneq. Asa ilissi maani nunatsinni qanorpiaq pilersaaruteqarpisi pinnguaat tamakkua ingerlatilersaarpisigit? Tassa neriuppugut uani naammassereerutta, taava klubbiliorniarpugut. Taava misilinniarparput Dene Games ilaasinnaanerluta Kalaallit Nunaanni. Naluara junior ilaaqqissanerlutik kisianni inersimasumik pinngitsoornani holdeqassagut tullianut. Tassa amerlasoorpassuit oqarfiginikuugatta aallartinniarta, tassa aallartilerpugut. Aap, ajunngilluinnarpoq. Neriuppunga tamanna iluatsilluarumaarisi. Suu. Qujanarlu oqaloqatigilaarsinnaagakkit. Illit suu. Suu, taava Navaranakkut tuluttut immaqa maannakkut unammisimaneq imaattoq. Can you put this on, please? Eqqartulaalaassavaat. Okay, and I'm here with Sam Johnston. Sam Johnston tamaaneeqatigivara. I'm going to be translating what you're saying. Okay. All right. Can you tell me what just happened here? Tamaani soqaqqammerpa? We just had the hand games, stick gambling, we call it in our part of the country. Assammik pinnguaqqammerpugut, oorinik unammisaratta. And these games are played whenever they get together, and it's like a challenge game or a friendly game of poker. Okay, taava katerisimaaleraangatta taanna assammik pinnguarneq pinnguarisaratsigu soorlu pokereraangata. Can you tell me who won just now? Massakkut kina ajugaaqqammerpa? The game that you just seen here, it was won by Northern Quebec from Nunavik. Nunavimmiut ajugaaqqammerput. And I was quite impressed by the Yukon players. Yukonermiut pikkorilaaqaat aatsaaginnaq. And you were telling me that Nunavik was actually, it was their first time? Yeah, Nunavik was, this is the first time they ever played this game. But we were talking to them a little bit here and there and showing them the hand signs and how they go about it, and they seem to caught on pretty good. And Sorry, go ahead. Those few encouraging words to them, I think, must have paid off, 'cause they come out in the gold there. Yeah. Tassa Nunavimmiut aatsaaginnaq isiginnaakkavut ajugaapput, siusinnerusumik misilinneqanngikkaluarpaanngooq taamanna pinnguarneq. Yukonermiut oqarfigeqattaarami imanna ilioruit pitsaassooq takuteqattaarlugu qanoq iliornissaa. Taamaattumik ilikkapallassimagaarami kuultinnapput Yukonermiut sølvinnallutik. And you were saying Northwest Territories should have caught on pretty good because they've played it before. Well, Northwest Territories and any place up north there, like in the Yukon and northern parts of the Yukon and Northwest Territories, they always play this game, and these guys should have been right in there. Yeah. Maybe they were a bit shy with all the focus with the camera and Yeah, could be, you know, like, and especially to have a big audience like that, and that could play a big part in it too. Yes. Northwest Territoriaminngooq tassa siusinnerusukkut misilittaramikku ajoraluartumik sølvinnanngillalluunniit pikkorissamaartoraluarput. And can you tell me anything special about this game, like a bit about maybe how it's played, when it's played, or anything special that you would want to tell us about the hand game? Well, the hand games on back home, we usually have a team of six players on each side, and it could be all men, and some parts up there, especially in the Northwest Territories, they would never allow women to play. But in our area, we have women teams too. Okay. And they go to different competitions, or they have it during the winter carnivals, or whenever there's a gathering, they usually, if they ask for a game, we usually play those things. Oh, okay. But we always have drums. And one of the things that we had to fall back on here was... I'll just end this interview with you. Okay. And sorry about that, but thanks very much for coming. Okay, thank you. Taava oqaqqammerpoq arfinilinnik ilaasoqartaraluartoq. Taavalu angutaannaasarput kisianni Northwest Territorianigooq arnat ilaaqqusaannik ajorput. Ja, taamaalilluta Dene Games ullumikkut aamma paasisaqarfigaagut. Navaraanni qujanarujussuaq. Ja, qujan tamaaniissinnaagama. Taamaalillutalu ullumikkut uali manna Katuaminngaanniit aallakaatitsinerput tamaanga killittariaqalerparput, tassa Nunavimmiut, Quebecermiut, assammik pinnguaatinik ajugaasoraluit Katuaminngaanniit qujavugut. Unnummi Katuaminngaanniit aallakaatitseqqissuugut tassa nalunaaqutaq arfinneq salluleqaanga, nalunaaqutaq qulingiluat qeqqaniit aqqaneq qeqqata tungaanut hockeymi nipilersortut tusarnaartitsisut isiginnaarumaarpagut. Unnummi tutsiuteqqissaagut.